Azul fell-awen a leḥbab. Ay aytmaten, a taysetmatin, sslam n Ṛebbi fell-awen. Taktubt iqedsen, la Bible, llant deg-s aṭas n leḥwayeǧ, amek ad t-nessefhem s teqbaylit. Yeɛni tira, llan kra d isefra, llan kra d ttarix, llan kra la prose, yeɛni akken i d-nhedder. Llant teqsaḍ, illa, akken i d-nniɣ, ttarix, llant lanbiya, yeɛni illa wayen, ayen tebɣiḍ merra. Tuɣ lḥal tsemman-as la Bible, bibliothèque. Yeɛni, tucka ad d-tiniḍ la bibliothèque. Llant deg-s aṭas n tektabin. Linǧil d awal, yeɛni, Linǧil, l'Évangile, d awal anda i nɣar ayen i d-yenna ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ d wayen i yexdem. Imi ara t-nɣer, ad naf belli tikwal, yeɛni tuget deg imeslayen n ugellid n Sidna Ɛisa, bac ad issefhem lɣaci yellan merra dinna, i d as-d-izzin, i d-ittḥessisen, yeɛni tikwal ihedder-asen-d mebla lemɛayen, u tikwal ihedder-asen-d s teqsaḍ. Yeɛni yettak-asen-d lemtul. Tamɛayt, s teqbaylit, tamɛayt. Mi ara s-yini yewwet-iyi-d s lemɛun, neɣ wihenna bu temɛayin. Bac ad asen-d-issefhem kra s imeslayen kan akka, ad twalem bunadem ur t-ifehhem ara, meɛna mi asen-d-yefk tamɛayt, bunadem ad ifhem, xaṭerc d ayen yessen deg, yeɛni, mkul ass. Ihedder-asen-d ɣef ufellaḥ, ihedder-asen-d ɣef lǧar, aḥbib, amdakel. Bac ad asen-d-issefhem leḥwayeǧ n ṛṛuḥ, leḥwayeǧ igenwan, yettak-asen-d lemtul s wayen yellan deg lqaɛa, s wayen nessen, s wayen nettwali. Hedreɣ-d deg tedwilin iɛeddan ɣef tẓallit imasiḥiyen. Amek i ttẓallan imasiḥiyen? Tamenzut, iqqar-ak, a Baba-tneɣ yellan deg igenwan. Yeɛni, Sidi Ṛebbi mačči d win iɣaben fell-aneɣ, meɛna yeqqel-d d Baba-tneɣ deg ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura bac ad sen-d-issefhem daɣen amek taẓallit, lewɛud i d-yefka Ṛebbi i tẓallit, yefka-yasen-d tamɛayt. Tamɛayt-agi tsemma d amdakel. Amdakel n umdakel. Akken nessen yiwet teqsiṭ ɣur-neɣ, neqqar-as lmerqa n wutur. Amdakel n umdakel n umdakel. Tlata n yimdukal. Yeḥka-yasen-d, yenna-yasen-d belli anwa deg-wen, i widak i d-yettḥessisen akken, akken daɣ kunwi i d-yettḥessisen, anwa deg-wen, ma yella yesɛa amdakel, ad iruḥ ar ɣur-s deg yiḍ, f tnaṣfa n yiḍ, 12, 1, ssaɛtin deg yiḍ, ad as-yini, ay amdakel, ad as-issiwel, a leflani, leɛnaya-k, mu yi-d-tefkiḍ tlata teḥbal n weɣrum, xaṭerc iwweḍ-iyi-d umdakel-iw, ulac d acu ara s-fkeɣ ad yečč. Winna s zdaxel, yeɛni, yezmer lḥal ad as-d-yerr s zdaxel, ad as-yini, ya wlidi, henni-yi. Ur tufiḍ tura aql-aɣ d iḍ, nekk i gneɣ, arraw-iw gnen, ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ, ad ay-d-fkeɣ aɣrum i wakken ad as-tefkeḍ i umdakel-agi-inek. Yeɛni d lmuḥal annect-agi-ni. Illa wa i izemren ad ixdem annect-agi-ni? Nekki ur zmireɣ ara. Ma yessawel-iyi-d yiwen, yenna-d, yeɣra-yi-d, wakken ad as-d-fkeɣ cwiṭuḥ, neɣ ad as-d-fkeɣ aṭas deg yiḍ, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ s zdaxel, ad rreɣ iman-iw ur s-d-sliɣ ara. Ukemmel Sidna Ɛisa deg wawal-is, yenna-yas belli ɣas ma yella ur s-d-ifki ara aɣrum f lǧala, yeɛni, xaṭerc d amdakel-is, meɛna imi, ad d-nini, yeɛni, izur uqadum-is, ur isetḥa ara, iruḥ ar umdakel-is, yenna-yas ɣef wayagi-ni ad as-d-yefk, mačči kan tlata teḥbal, meɛna ayen yebɣa s tuget. Ayagi-ni bac ad d-issefhem belli nekkni imi ara nruḥ ɣer Sidi Ṛebbi ad as-nsuter, imi ara nruḥ ar ɣur-s ad as-nini: "A Ṛebbi, ɛiwen-iyi, a Ṛebbi, kkes-iyi taɛkemt-agi, a Ṛebbi, barek wihin-a, a Ṛebbi, barek tamurt-nneɣ." Yeɛni Sidi Ṛebbi ad d-isel i tẓallit-nneɣ. Ticki i nebɣa d lxir. Tura, bac ad nefhem taqsiṭ-agi-ni, ilaq cwiṭuḥ, nezmer ad d-iniɣ deg tmurt n Leqbayel, ilaq ad neqqel cwiṭuḥ deg lweqt ar deffir, 30 sna neɣ 40 sna, bac ad nefhem cwiṭuḥ, xaṭer ass-agi-ni ur tettruḥuḍ ara deg yiḍ, tamenzut, ɣas ad d-tleḥqeḍ deg yiḍ, yella wayen ara yečč bunadem deg uxxam, frigidaire yeččur, yeɛni ad neḥmed Ṛebbi, yella weɣrum, yella ssmid, yella ifelfel, yella wayen yeɛni ara yečč bunadem. D acu, zzman, lqut yeɛni qlil, ixuṣ. Ɣef wayagi, bac ad nefhem ayagi-ni, tamenzut, win i d-yusan akkenni d amsafer, yusa-d deg yiḍ, f tnaṣfa n yiḍ, tamenzut yusa-d i wakken-nni yettkel belli ameddakel-nni-ines ad as-tili tawwurt. Tagi d tamenzut. U tis snat, deg lweqt-nni, deg Falesṭin, ula deg lweqt-agi daɣen-nni, aṭas yettsafer, ma yessafer bunadem, yettsafer deg yiḍ, xaṭer deg uzal yeḥma lḥal. D azɣar, yerna yuɛer lḥal, yeɛni, bac bunadem ad isafer deg uzal, medden ttsafaren lɣaci deg yiḍ. Tagi, yeɛni, bac ad nefhem cwiṭuḥ. U tis snat, yenna-d belli iruḥ win i yellan akken s zdaxel, yenna-yas belli nekk d warraw-iw aql-aɣ ngen. Ilaq daɣen ad nefhem cwiṭuḥ tamsalt-agi-ni. Imi ara nṭil ixxamen n Leqbayel n zzman, ad naf belli lwacul merra gganen deg yiwen uxxam. Tura nesɛa akk tixxamin, yeɛni neḥmed Ṛebbi, teqwem-d teswiɛt, u lbaqi zzman, 30 sna, 40 sna akka ar deffir, mazal ar tura ixxamen, yeɛni akkenni, yiwen lwacul merra, argaz, tameṭṭut, dderya-nsen, izmer lḥal akk ya ad yili ula d amɣar d tamɣart, d akken deg yiwen uxxam. Ɣef dayenni, ini-as ihi, imi ara d-illi tawwurt, ad ikkes akruci, ad ikkes tajeggut, ad ikkes wihin, safi, widak nniḍen merra ad d-kewlen. Lameɛna yenna-d Sidna Ɛisa, ɣas ma yella, yeɛni, f ayagi merra, d ameddakel-is, yerna ur s-d-iqqar ara s zdaxel belli atan arraw-iw gnen, nekk i gneɣ u kullec, asmi, yeɛni, ur isetḥa ara, zur uqadum-is s wayen yelhan, iruḥ ar ɣur-s, yenna-yas ad as-d-yefk kter ayen yebɣa, u ad as-d-yernu kter n wayen yebɣa. F ayagi, nekni daɣen, imi ara nruḥ ar ugellid Sidi Ṛebbi, imi ara s-nini a Baba-tneɣ yellan deg igenwan, ay d-ssutreɣ wihin, ad barkeɣ isem-ik, u ad ẓalleɣ f lǧar-iw, ad ẓalleɣ ɣef wihin, ɣef tihna, i wakken ad tbarkeḍ deg-s, i wakken ad s-tekkseḍ lehlak, i wakken, yeɛni, illa deg leɛṣer, Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-isel. Nebla, yeɛni, nebla ccek, ad aɣ-d-isel. Xaṭer yenna-d, ma yella argaz-agi-ni, yeɛni, ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad as-d-yini, azekka-nni ṣṣbeḥ, amek ara d-iṭil deg tejmaɛt? Xaṭer ixxamen n Leqbayel, ma yella ilḥeq-d yiwen d aberrani, teɛlem taddart kamel ilḥeq-d, yeɛni, uberrani, ikcem-d uberrani taddart. Yerna daɣen, imi ara s-yini bunadem leflani, issuter-as aɣrum, ur d as-d-ifki ara. Azekka-nni, amek ara iqabel tajmaɛt? Yeɛni ad inneḥcam wudem-is. U yenna-d Sidi Ṛebbi, ihi, yenna-t, ma yella wagini akka, acḥal Baba-twen yellan deg igenwan? Nebla ccek, nebla ccek, ayen i d as-nessuter, ad aɣ-t-id-yefk. Nebla ccek. Ay aytmaten, a taysetmatin, kenwi i d-iṭṭalayen, ass-agi-ni, yeɛni, ad awen-d-iniɣ, am ticki ad d-iniɣ le défi, ad ken-id-cqirrweɣ. Ssutret ɣer Ṛebbi. Ur ssutret ara ccer, meɛna ssutret lxir ɣer Ṛebbi. Ikemmel deg wawal-is Sidna Ɛisa, u yenna-d, anwa ababat ara s-ifken tablaḍt, taẓrut, i mmi-s imi ara s-d-issuter aɣrum? Anwa ara s-ifken i mmi-s azrem, ma yella issuter-as-d aḥitiw? Anwa ara s-ifken i mmi-s deg umkan n tmellalt, ad as-ifk tisiqest. Amek ara, yeɛni, ini-as ayagi d lmuḥal. Ma yella kunwi ur nelha ara ay diri, xaṭerc bunadem diri-t. Akken nebɣu nili diri-yaɣ, nesɛa ccer deg wulawen-nneɣ. Nekkini d amenzu, yeɛni sɛiɣ ccer deg wul-iw. Ḍemɛeɣ deg Ṛebbi, yeɛni ad ikkes akk ccer yellan, lameɛna mazal cwiṭ deg-s. Akken nebɣu nili, yers-d deg wawal n Ṛebbi, merra d imednuben i nella. Lameɛna yenna-d belli ul-nneɣ yettbeddil-it Sidi Ṛebbi. Yettbeddil-it xaṭerc Sidi Ṛebbi yesɛa tazmert i wakken ad ibeddel ul-nneɣ. Yenna-k ma yella kunwi ihi i diri, tettakem ayagi-ni i warraw-nwen, ayen yelhan i warraw-nwen, Sidi Ṛebbi i yelhan mliḥ, mliḥ. Yeɛni ur nezmir ara ad d-nini acḥal i yelha Sidi Ṛebbi. Ula netta ad aɣ-d-yefk ayen ara s-nessuter. Mačči kan d ayen ara s-nessuter, yenna-k belli yers-d deg wawal-is belli ad aɣ-d-yefk ṛṛuḥ zeddigen. Ad aɣ-d-yefk ṛṛuḥ zeddigen. Ayen ɛzizen ɣef Ṛebbi, ɛziz Sidna Ɛisa, yefka-t-id ɣer lqaɛa. Ɛziz ṛṛuḥ-ines, yefka-yaɣ-t-id ar wulawen-nneɣ. Win ur nesɛi ara ṛṛuḥ zeddigen deg wul-is, ur yettamen ara belli agellid Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi. Win yesɛan ṛṛuḥ deg wul-is, ṛṛuḥ n Ṛebbi deg wul-is, d lmuḥal ad d-yini belli Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi. Ɣef wayagi-ni, nekni yefka-yaɣ-d ass-agi-ni ṛṛuḥ-ines. Seg wasmi i yettwaɛelleq ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef usɣar, yettwamṭel, yekker-d ɣef lmeytin, iruḥ ar igenwan, sinna iceyyeɛ-d ṛṛuḥ zeddigen. Ass-agi-ni, win yumnen yis, d argaz d tameṭṭut, d amɣar d tamɣart, d ilemẓi d tilemẓit, akken nebɣu nili, ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ma yella numen s ugellid Sidna Ɛisa, yezdeɣ deg-neɣ. Ihi ɣef wayagi-ni, lweɛd i d aɣ-d-ifka ugellid Sidna Ɛisa, belli ayen i d as-nessuter ad aɣ-t-id-yefk. Ayen i d as-nessuter ad aɣ-t-id-yefk. Nekni ur nezmir ara ad s-nefk taẓrut, tablaḍt, i mmi-tneɣ ma yessuter-aɣ-d aɣrum. Ur nezmir ara ad s-nefk, yeɛni, azrem ma yella yessuter-aɣ-d aḥitiw. Ur nezmir ara ad s-nefk deg umkan n tmellalt ayen ara yeqqsen mmi-tneɣ. Yeɛni, annect-agi-ni, ḍemɛeɣ deg Ṛebbi ad d-tili teswiɛt i wakken ad d-sfehmeɣ cwiṭuḥ deg wayen-agi, aɣrum d winat. Meɛna, yeɛni, bac kan ad nefhem belli Sidi Ṛebbi deg lweɛd i d aɣ-iwɛed, ayen yelhan ad aɣ-t-id-yefk. Ma yella, akken i d-yers deg wawal-is, ma yella mmi-s ur d as-icuḥ ara, ur t-ikkis ara, yefka-yaɣ-t-id, d acu-t weɣrum? D acu-tt tezmert? Meɛna ɣas ma yella nehlek, ɣas ma yella nxuṣ, Sidi Ṛebbi d netta ara ɣ-iččaren. D netta ara ɣ-d-ifken tawat. Ma yella nessen-it, ma yella nḍuɛ-it. Ɣef wayagi, ay atmaten, a taysetmatin, zemreɣ ad d-iniɣ, lweɛd n Sidi Ṛebbi ur ittegray ara, ad d-yas deg lweqt-is. Taẓallit. Ay agellid Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d tafat-ik, i wakken ad nissin iberdan-ik. A Sidi Ṛebbi, ili-d yid-neɣ deg teswiɛt n ddiq, deg teswiɛt n lewseɛ. Ɣef yisem ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin.